Ok, la famille, c'est Charo Hamski. Donc, suivez l'intégralité de mes projets sur Zion View TV. Stay happy, stay informed. Donc, takana faut suivez-nous seulement sur les sites comme YouTube, Instagram et autres. On est ensemble. Straight up, you see me? This is the Lion. Straight up Zion View TV. See what mi a say? So keep following we top here, you see me, straight on Twitter, YouTube, Facebook, everywhere, my man. Stay connected. Partners. Assalamu alaikum. Ay ga war fo jama hun subbaaho ne da Zion View TV jinda. Ay ga ne war se kaŋ ir go ne hun subbaaho nda ir artiso kaŋ se i ga ne Charo Hamski, kaŋ ka ka to ir do hun subbaaho. May ti Charo, malla no a hun, taka fo nda no nga do no carrièro sintin kulu nda Irkoy subhanahu wa taala ba war ga maa ra ne da Zion TV jindo ga. Hi, my name is Ikia. Hi, I'm Dorothy. My name is Ellen. Hello, I'm Grace, and you are watching Zion View TV. Keep watching Zion View TV. Keep watching Zion View TV. You can find it on Facebook, Twitter, Instagram, and all the social media handles. Bye. Salaamu alaykum, Charo Hamski. Ir ma kaŋ ga te artiste beeri, Charo Hamski, yalla ir ga ba ir ma ni maaɲo bay, za Charo day no ir ga maa ra, manti ni ti ni maaɲo hunday-hunday. Bon, avant que ay ga sintin, ay ga ne man jina wa alaykum assalam. On Charo Hamski, bon, ay maaɲo hunday nga ti Hamidu Ibrahim Yatara. Bellata. A ne nga maaɲo manti kala Hamidu Ibrahim Yatara, kaŋ Bellati nga. Aywa, balle ya war ga bay kaŋ ir baasay no. Aywa. Donc, Charo Hamski, yalla ni doono wo kaŋ go no ga te, Duwara Mataka wo, ni hinne no ka sintin, wala nin nda groupe ka sintin, malla no ni sintin, ir ga ba ir ma wo-din bay. Ne da Zion View TV jindo ga. Bon, carrément, carrément. Manti a ga hinne ka sintin, ay cindi groupe ra, avec un ami, na groupe créé en 2017. Ouais. On était deux, bon. Après, boro fo kulu décidé nga ma koy doŋ nga boŋ se en solo. Donc, za wo-din la, ir sinda ba care se alhabar, au fait. Mais do kulu kaŋ la go, ay ga ŋwaaray Irkoy ma doonandi a se. Taka kaŋ day ga bay, c'est pareil chez lui, quoi. Donc, kilin do. Donc, kaŋ war faya banda ga ni to ka te Gaawo wala Bamako ra no haya kulu say te? Bon, kaŋ ir faya juste, ay sintin concours fo za. 3 jours concours no, donc, wo-din a gay no trophée wo za. Donc, juste après ça, ay di kaŋ ça peut aller, ça peut aller, ay continuer. Wo-din mo Gaawo ra no ay gar. Donc, de Gaawo Bamako. Mais Gaawo se ay ga doon, nooro mo se ay ga doon. Fa. Ok. Charo Hamski, est-ce que ni bay ka trophée za Bamako ra? Hala nga to ka te Gaawo? Ay bon. Ba ay na trophée za Bamako ra, ay na trophée za hunday, monsieur. Ok, ni na trophée za. Ay, ir ga ba ir ma bay, est-ce que ni carrière wo kaŋ ni te, ka hun za Bamako hala ka nanguro wo ra, hala ka to Gaawo, ni na Gaawo di, hala ka sohõ ir go no ir ga ni maata Ghana laabo ra, Ghana région kulu ra, i ga ne mana Charo. May yaŋ no ka ni faaba misa wo ra hala ni to ka te, yalla ni hinne no wala ni gonda équipe kaŋ na ni faaba? Ouais, bon. Da i ne équipe, équipe go no, ouais. Wo-din te ay care. I ga ay ga publication, ay ga et tout et tout. Après, label wo mo go no. Nda ay manager wo kaŋ mana faham, ba yaŋ ka ti show nga no ma kuna. Donc, tellement ay gonda gaakaw yaŋ mana faham. A gunda ay ma kaanu ay boŋ se parfois, quoi. Wo-din day ga wasa, nda ay fanay mo bajo tout, tout, tout. Mana faham, ok. Est-ce que label wo kaŋ ra ni go, ir ga ba ma ni no nga maaɲo, haya banda ga kaŋ ga ni no nga maaɲo mo ma beerandi ir se, waato kaŋ ra no ni signé label wo ra? Bon, label wo maaɲo ti M Light Entertainment. Bora hunday kaŋ wane nda ga goro Amérique, États-Unis. Ouais, bon. Ir nda signé no la. Juste comme si de, comme ça. 2019 no ay signé. Yeah. 2019 no ni signé. Est-ce que ni hinne no ma bara nga labelo ra, wala ni nda artiste fo tana yaŋ no ma bara a ra? Bon, quand même, ay ga artiste hinka yaŋ bay kaŋ yaŋ ga signé a ra, mais en dehors de ça, da artiste fo go a ra mo ay si bay. Ah, ok. Ay ga bay kaŋ boro go a ra. Ok, yalla ay ga ba ya bay, labelo wo kaŋ lan signé, yalla ni di a ra sendey yaŋ kaŋ yaŋ ngi maata wala bine kaanay day no ni go no ga di a zan hura labelo wo ra? Bon, labelo wo day, a hanse no ir ga we, wo-din ir ga bay a se ba suba. Sanda Bay Si Doon ga koyne, ay ga bay a se. Za ay jin ka clip te, nga no ka finance. Clip mo nga bay kaŋ tant que ni na haw ni te borey di ni image ka ben taari no. Déjà lancé. Limelight labelo, bine kaanay go no. Taka kaŋ nda conflit mo ga hin ka bara no à chaque fois. Wo-din na aduɲɲa taka no. Voilà, donc, vraiment, ni di haya kaŋ ay ga rapprocher a ga. Kala day Irkoy ma ir naŋ care se. Amin. Ok, ay ma kaŋ mo, M-Light concert jina kaŋ a na organiser mana ne wo-din nda Gaawo. Wo-din la ir laasaabuyaŋo ga ir di kaŋ ni ti artiste jina kaŋ hun Bamako avion la ka Gaawo, i na ni kubay kubayyaŋ henna. Na stade to mo kaŋ Gaawo artiste kulu mana bay ka te. Yalla taka fo nda ma han din zaaro, ta fo nda Gaawo borey na ni kubay, cinti farhawey kaŋ diyey, sanda ni concerto din hana? Genre, hayaŋ ka ti sanda taka kaŋ day ga handiri ka di a quoi. Imagine, comme dans mes rêves. Donc, za zumbuyaŋo ga aéroport ra, taka kaŋ di n'ay kubay hunday, caravane no, grave, grave. Tellement hanse ka boori quoi. Trop, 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 même hala nga ka dépasser. Donc, za wo-din la, ay ne kaŋ ti concert hunday ya koy kani. Na benende a ga to din. Mana faham. Donc, ngi bajo kaŋ i na te, i na cabe yaŋ, et puis vraiment hanse a kani ne. Et puis concert do goro mo ce, ay ma kaani nda haro. Ma kaani concert ra. De manci ti hayey kaŋ ni te concert ra. Ay ma kaŋ i ne hanse ka ma kaani hala na ba hayaŋ sar. Taka fo. Bon, ka hayaŋ saro de, sanda da gar hunday fatayaŋ ma go yaŋ quoi. Ay ga décider, ay go jama banda mana faham, ay ga boro fo kulu din taka kaŋ day ga baga. Sanda day malaayika quoi. No, wo-din nga ti concert jina kaŋ na ni te M-Light maaɲo ga, wala ni na concert fo tane yaŋ te? Bon, ouais, ay na concert yaŋ te a bande kaŋ manti wo, dans la sous-région, ouais, du Nord. Ok, Chado Hamski, yalla ay ga ba ya bay wala nooro région-ey hinne no ni dira, wala sudo région yaŋ go no mo kaŋ ni dira? Nooro, sudo. Ay ba nga dogo kaŋ ay go, ir si nooro, ir si sudo. Donc, ay ma ne, ir go za, ir go Ghana. Donc, ay na koyra boobo yaŋ dira mana faham. Donc, ay ga ba ya bay Chado Hamski, ni dooney kaŋ ni te album marje no ni ka taray ni carrièro ra? Bon, da ir ka k'i compter hunday, ay ga ne mana ay gonda ba mixtape taaci nda album fo. Kaŋ si song yaŋ la kay ni te de juste comme ça. Ay fanay de maakaaniyaŋo se. Sanda tant que ngi hunday i si faranda a ga, a ga si faranda fulo ka taray. Sanda suba ifo kulu kaŋ ga te mana faham inspiration te a ga no. Ayo, bayaŋ ma, ayo, inspiration go no. Donc, Chado Hamski ga cabe kaŋ nga fanay sabbu se, zaari kulu kaŋ ga tun, nga ma inspiré, nga ga dooniyaŋ ka taray. Wo maana ti, albumey ga ba, dooney mo ga ba. Yalla ay ga ba ya bay, ni dooney wey kaŋ ni te haka. Yalla ni hinne ka dooney wey kulu te wala Mali artiste yaŋ go no kaŋ ni invité sanda sudo here kaŋ manti nooro hero ra? Ouais, bon, sudo here, ouais, ouais. Artiste yaŋ go no, comme Derkeb, Wi Soldat, Malake, les frères Oji. Ay gonda projet taaga yaŋ mo en cours, quoi. Donc, ok. Projet wey din kulu nooro g'i centré wala sudo ga ni go ma centré? Bon, yaŋ ma ne de nooro, parce que nooro se ay go ma goy, quoi. Nooro de. De may ti artiste kaŋ nin nd'ey na featuring te, ir ma ne sanda nooro hera. Artiste hinna kaŋ wande na featuring te. Bon, artistey, i ga boobo kayna, Arazbi go no, Madoski, Faya, plein d'autres. Da ir ka ka wane wayna ga kaŋ quoi. Donc wo ga cabe kaŋ Hamskin nda nga Dogo Zono kaŋ ra no a go borey, i ga collaborer, i na featuring yaŋ te Mali kulu ra. De Ghana ra ay ga maa dooni fo kaŋ fatta bifo da, kaŋ i ga ne nin nda Adi Lion ne da Ghana, doonko beero kaŋ go a ra. Taka fo no nda war kubayyaŋo kaŋ war na te, est-ce que war aventure a kan wala a mana kan? Bon, carrément a kan, a hanse a kan. Et puis projet henna hunday no. Iri kulu se a ga ba genre, Adi go ne ra. A gay a mana koy Gao wala Nord here hunday. Donc sohõ opportunité wo to, iri na hawna te, iri na clipo te a se. Donc sohõ fattayaŋo day no borey ma batu, i ma bay kaŋ danji mo go ka. Iri ma clipo fattayaŋo hunday kaŋ a go no a ga tourner, nda doono kaŋ nin nda Adi Lion na te. Yalla may no ka doono wo financer, macin ti maaɲo kaŋ war na no doono se? Bon, doono maaɲo ti Norway, en anglais, ouais. Bora kaŋ na financer mo, MM Boss. A ga sendi mo boro kaŋ si a bay Ghana. Ba manti Ghana, a ga sendi de boro kaŋ si a bay hawno ra. Isa borey ra ka koy hayey kulu, hayey kulu, hayey kulu. Ne da MM Boss, kaŋ go ne da Ghana, nga no ka soŋo a financer, MM Boss labelo. Donc iri ga ba iri ma bay, waati fo ga no clipo a ga hin ka du ka bara borey jiney ra? Bon, da iri ka kaŋ iri ga jour har mo, da a mana fatta borey ga za haya fo, iri ga ka ka borey taarandi comme. Donc iri ma ne kaŋ a go fonda ra, a go ka. Sanda a ga hin ka fatta ba hõ alaasaro. Mais iri si hin ka ne kaŋ ti a ga fatta alaasar parce que iri mana di confirmation. Donc faney, hala sohõ i ga beerandi kaŋ war ma soola ka batu haya gaabanta go ka kate war ga. Clip kaŋ nda war na laasaabu, war na guna, war ga di kaŋ artiste beeri hinka nga no ka clipo te, Sharo Hamski nda Adi Lion kaŋ go ne da Ghana tenga. Wo a manti kala international clip, Sharo Hamski se nda Adi mo kaŋ na clip te nda international artist kaŋ ti Sharo Hamski. Ay ga ba ya bay han fo no ni to kate Ghana ra? Bon, Ghana ay ka ra, ça vaut 2 mois comme ça, hein. 2 mois, juste projet ay de se ay ka. Donc sohõ i ga ba ka ben, ay ga ka ka ye ay koyra ra, inshallah. Donc kaŋ ni to kate Ghana ra, yalla M Light do ni zumbu wala boro fo tana do ni zumbu? Non, ay si hin ka ne M Light d'ay zumbu wala boro d'ay zumbu. Ay boŋ d'ay zumbu za ay boŋ hugo ra ay go. Hôtel n'ay za, wo-din ya ay boŋ hugo day no ay ga ne. Donc, free. Donc kaŋ ni ka Ghana ra, yalla Kumasi kaŋ ra ni zumbu kate, nga day ra ni goro wala ni na doguyaŋ dira Ghana ganda ra, hala ni ga to kate ne ga? Bon, ay na do boobo yaŋ dira ba. Comme iri koy villagey ra, Ghana villagey ra a koy fo, iri koy Aflao, Lomé, après Accra kaŋ ra iri go sohõ nda. Après iri ga bisa a koy Kumasi, iri ma ka a koy iri koyra. Ah, waay, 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 Sharo yaŋ kaŋ i ka hin ka te touriste koyra wo ra. I na Tour du Ghana te, i na Ghana dira, i ka nungurey kulu, masha Allah, hanse ka kande iri se. Nda kaayaŋo kaŋ ni te Ghana ra, i hin ka koy to nungur kulu kaŋ ra ni faney go kulu, masha Allah, ni to dogo din ra, hala ni ga ka ka ni clipo tourner. Yalla ay ga ba ya bay clipo kaŋ ni nda Adi Lion na tourner, may ti bora kaŋ na clipo te war se? Hollokomo no clipo te iri se, Skido. Skido, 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 Skido. Skido no. Ah, Skido no ka clipo te war se. Ah, waay, Skido. Donc, Skido, malla no a go, yalla Ghana gorokaw no, wala Mali gorokaw no, dogu fo boro no? Bon, Ghana ra goro, mais est-ce que Ghana boro no? Oh, question beeri no. Yalla, ay ga ba ay ma bay Sharo Hamski wala Skido wo kaŋ na war clipo te, wala ni ce jina to kaŋ di a wala ni bay ka di a ka bisa? Non, Skido iri ga care bay, a na clip boobo yaŋ te kaŋ borey na i apprécier. Ni faham? Donc a hanse ka ay ganga mo. Nga imagey taari no, taari no. I ga hanse, i ga laala. Carrément, c'est un dingue aussi, mana faham. Wo-din mo borey kulu ga a bay a ra, da a na clip te boro se, si a regretter hunde. Ya, ir ga maa waati fo i ga ne clip teekey, i ga bora beera beera, i ga bora goyey dile bora se. Yalla za nin nda Skido na cere kubay, est-ce que hayey kaŋ ir ga maa r'ey clip teekey ga, ni diy'ey wala mana diy'ey? Gama boro kulu kaŋ maa i ne kaŋ ti i na clipo beera, c'est que boro kaŋ mana nga nooro kulu bana quoi. Wo-din ga du borey ce fooyaŋ quoi. Nga di a da mana ka kaŋ clipo nooro kulu ban, tak fo no nga ba ma du clipo. A si faala hunde yaŋ, a si faala. Yana bay ka di haŋ kaŋ ay clip gayandi. Da a hooya gay clip ga a si bisa 3 jours. Donc wo ga cabe kaŋ Skido a ga te professionnel. Carrément, a ga bisa ba professionnel. Haya fo go professionnel duma. Iri maa kaŋ i ne nin da Lida clipo kaŋ ni na te ra, a sende boobo yaŋ fatta mana ra, hala iri maa kaŋ i ne ni na ba accidenté. Est-ce que nga hinka ta ka fahamandi iri se? Yeah, bon. Wo-din manti plateau a wane senni no, mais Velida clipo, za iri sintin nga tournage ra, problème yaŋ day yaŋ no iri du quoi. Ba jinay waani fooyaŋ kaŋ iri n'i za i hasar iri ga, en fin de compte, hala yaŋ ma ne zaaro kaŋ iri sintin, cijino ra. Cijino, yaŋ ma ne 18 heures, 19 heures kookara day, iri na accident fo te. Mais wo-din ga wo boro kulu mana bay a ga. Donc, Velida clipo wo, nga ra war hanse ka di sende dumey. De accident wo kaŋ war na te, yalla war maray a ra wala macin yaŋ no ka te, boro yaŋ maray, wala war na Irkoy saabu? Ba iri hunday na Irkoy saabu, wala hiyo jine hero kulu kaŋ hun. Bon, chauffeur hunday hiɲo hun carrément, carrément. Hiɲo hunday hun haya ra. Kara suuru wo, sendey beeri no. Hiɲo hun, donc. Donc, Charo Hamski, hala ka sohõ iri ga ba iri ma ni hã, iri ga ba iri ma huru dogu yalla kaŋ yaŋ ga sendi, amma manti mo day hari iri se. Huru kaŋ siita quoi, do kaŋ siita ma huru dooro kaŋ ga feera ni ga. Inshallah, question ay go kani ga ni ya day ma hanga jari se. Iri maa kaŋ nga te zanka kaŋ wayey ga hanse ka baani taka. Yalla Charo Hamski, ni wo, ni gonda wayso ga, wala ni sinda wayso ga? Zama waati fooyaŋ nga faham artiste ya kulu go no. Wayso ga. Est-ce que boro go no kaŋ sinda wayso ga? Aywa, boro yaŋ go no kaŋ yaŋ gonda wayso ga, jare yaŋ go no kaŋ i sinda, amma ni ka wo no iri ga ba ma fahamandi iri se. Ay gonda wayso ga. Bon, ay wayso ga mo nga ti ay Mario. Ni wayso ga nga ti ni wando kaŋ ga ba ma hi ga. Ni mari, non, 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 cimo hari iri se, cimo hari iri se. Cimo hari iri se. De macin ti Mario. Mari hinne bana mana, wala ni gonda wayso ga fo tana? Non, mari hinne te wayso ga quoi. Mais i ga ne artiste kaŋ i ga hanse ka banda way boobo yaŋ. Cimo hari iri se. Afolloku wala ihinka bara mana? Ifo no, zangu nga hinne no, Marijuana. Za iri ma maa borey kulu ga ne Charo, Charo, way kulu ga ne Charo, donc iri ma ba iri ma bay cimo ga. Mari sinda maa kulu kala wo da Marijuana, mana faham nga day no ay ga ba ga. Ay ga hanse ka love nda. Donc nga day ti ni femme beero, ni wayso ga beero. Donc a ga cabe kaŋ ni sinda way kala mari. Ok, a boori, Charo, ay ga ba ay ma bay, macin ti ni vie wo ra, ni hunday boŋ vie wo ra, macin ti hayey kaŋ na ni diyey, kaŋ yaŋ na ni bino hasara, nda wey kaŋ na ni bino kaanandi, kaŋ manti nda iri ma ne kaŋ dooni here quoi. Boro alhasiritara. Boro alhasiritara. Alhasiritara. Donc alhasiritaray no hanse ka di a haya ra. Trop, trop même. De taga fo no hin ka ni émotion ey gérer? Bon, émotion ey la suuri day no quoi. Suuri, hay kulu kaŋ la go suuri no. Suuri ga boori, hay kulu kaŋ boro ga te suuri ga boori a ra. Donc wo-din day hin ka ay boŋ ka. Ga naŋ hin ka bisa. Donc Charo, yaŋ ma hã hala ka sohõ projet yaŋ go mana kaŋ manti nda wey kaŋ ni te? A mana ba sintin no. Sanda iri wo iri ma ne miɲo ga iri go quoi. Taka kaŋ day ne album maaɲo surnommé End of the Tunnel, au bout du tunnel. Donc sanda hawna tunnel wo miɲo ga iri go, hala sohõ iri mana to. Donc Charo ga cabe kaŋ nga album wo kaŋ ga na ka taray tout récemment a manti kala End of the Tunnel, amma English senni ra to, amma français ra i ga ne Au bout du tunnel. Wo maana ti hala sohõ ngey mana to ka sintin, hayey go ka, surprise beeri yaŋ go ka faanay se. Charo Hamski, ay ga ba ya bay, ni Albumey wey kaŋ ni ka taray, yalla ni hinne collaboration wo no, wala ni gonda manager kaŋ na ni faabu i ra? Ouais, ay gonda manager. Ay gonda. Zizu Cop. Zizu Cop nga ti ni managero. Ni nda no ma goy, ni nda bare care banda ne ra, wala ni hinne no? Ni nda no ma ba kani care wane. Ah, donc là, c'est un manager inséparable. Ah, mana faham, ir si a wane kol de, ma si dere man, tellement ir ga kole care. De macin ti projet kaŋ la naana ni ga, projet kaŋ ni ceeci mana, nda contrat wey kaŋ ceeci ka du ey mana? D'ay ka ka projet senni har mana, ay ga ba ne mana kaŋ ti caleçon kaŋ ay ga daŋ a ga day yene quoi. Dan taka fo no ni yadda a ga? Nda taka kulu. A ga te bora sanda nga daminnayzetara nga nda ni taka ga koy care banda wala i si koy care banda? Oh, tellement daminnayzetaray ga hala nka harram. Ah, wo boro henna no. Sharon Hamski, iri ma kaŋ na concert, méga concert fo te Bamako ra, ni nda Mali artiste beero kaŋ se i ga ne Iba One, le gladiateur, nda nooro artiste kaŋ se i ga ne Aratar Nakar. Occasion fo ga no war na care marga scèno boŋ taka din ra? Oh, bon, wo de iri nka taara de invité yaŋ quoi. Mana faham. Invité yaŋ de ti war. Yalla ay ga ba ya bay occasion fo no? La nuit de Gao. La nuit de Gao. Malla no i na wo-din organiser? Palais de la Culture de Bamako. Palais de la Culture de Bamako. Ok, Sharon Hamski. Iri gonda alhabar fo kaŋ iri maa ra, kaŋ iri maa Nosbi ne kaŋ nin nda nga ga hima ka featuring fo te, amma a ne nin nda ni managero war ka nga décaler. Yalla senno cimi no wala taari no, haya kaŋ no kulu ma iri alhabaarandi nda. Malla Nos ya iri aru beero no, ha? Malla Nos iri ga hin ka hawo na managero mo bon. Managero sinda ba temps senni se, so kaŋ i ma ne kaŋ ti a ma boro kayandi, wala ka ne kaŋ ti nga ga wanji featuring ga. Et puis Nos hunday, Nos ban kaŋ ay gar jirbi ra, a kate na micro ay ga doona a banda. Parce que a ga aru beeri no ka hanse kay ga carrément. Aywa, faanay wo kaŋ se war ga maa, war ma bay kaŋ rumeur de no. Sharon Hamski ga cabe nga senney ra kaŋ nga nda Nos ka haya kulu si ngi gamey ra, ngi mana yanga, ngi ga waafaku, ngi go care banda. Aywa, faanay ma du ka bay kaŋ yangey si no se, borey ma fenda i ga ne kaŋ Sharon nga nda nga managero no ka Nos ka a bera, wo-din a manti kala rumeur. Ok, Sharon, iri ga bay kaŋ artiste ni nga doŋ, amma est-ce que fatta haya fo tane yalla kaŋ manti dooni occasion, yalla sanda projet fo tane yaŋ fatta, film wala publicité, est-ce que wey din dumey ni bay ka fatta i ra? Ouais, ay bay ka pub te Double Seven borey se. Na pub te Double Seven borey se. De macin produit fo ga na pub wo te i se? Ngi boisson. Ngi boisson wo, macin ti boisson wo maa? 77 de Double Seven. 77 de Double Seven. Ok, Sharon Hamski, iri ga ni hã question, iri ga ba iri ma bay jiiri marje bara iri artisto se. Bon, taka kaŋ da boro si ka ka ne nga ga himbiri compter mo ce fooyaŋ, ka goro ka ne nga ka ka ni himbirey compter. Donc ay jiirey, est-ce que iri si sar quoi? War g'i sar mbay. Ok, a boori. Donc, ni carrièro ra, manti artiste hinne ti ni. Iri maa mo kaŋ élève ti ni kaŋ ni caw. Yalla dugu fo ga ni cawyaŋo to? Bon, ay caw, ay caw. Ay na baco te, ay na du a. Donc, za ay na haw no, après ay ne kaŋ ti ay ga consacrer ay haw no, ay daga ay projet ay ga, pour que vraiment haya ma hin ka fatta ay na ra quoi. Parce que doono bajo hunday no ay na za nooro se. Nooro bajo no ay na za, manti ba doono bajo. Nooro bajo nga no ma kate ay ga, ay go ma goyo kulu te. Ah, ok. Donc, école fo yalla no ni caw? Bon, école ay si ka ba hongay koyne ɲa. Wallahi. Iri artisto ga ba nga ma cabe kaŋ nooro bajo nda nooro ma du a koy jina dooni hari la, wo ra no nga ba di kaŋ nga ma concentrer nga doono nda nga projet wey ga, a bisa nga se école. Donc, iri ga cabe Sharon Hamski manti kala artisan beeri no, Gao rapo mouvement wo ra. A ga ba Gao se jina koyyaŋ, a yadda ka nga boŋ sacrifier nga étude a bofo pour que Gao ma hin ka koy jina. Iri ga hanse iri ga fondo goyey din kaŋ a hin k'i te se. Ok, Shadow Hamski, iri ba di ni clipo À la vie, à la mer te, iri di a Trace Africa koora ga, a n'iri kayfandi, iri di kaŋ a ga te brand new mo. Yalla ni hunday boŋ effort ka konda no-din la, wala ni labelo no ka konda ni nunguro din la, taka fo nda misa dira? Bon, Irkoy no konda g'ay no-din la, nda labelo. Nda a ga hunday boŋ imageo. Za day visage wala afo ka share, est-ce que a ga koy to no-din? Donc, ni projet wey mo kaŋ go ka, yalla nga tamma nga i da mo i ga koy nunguro din la, wala nga tamma kaŋ i ga bisa? Hala sohõ iri ma ne day Irkoy, iri ma goro. Shadow Hamski, ay ma ni do no kaŋ si ga ne À la vie, à la mer te ra, nga ne ma hã kaŋ ti ay bino no ma hanse ka beeri nga se hakuriyaŋ ma te taali. Yalla ni ma boyray de, wala ni bino no ma hanse ka tun? Non, bon, dooni mo boyray no ce fooyaŋ. Sanda, parfois nga hin ka caw borey lakkaley ra quoi. Donc, wo-din ti dooni hunday sanso. Ni ma caw borey lakkaley. Donc, Shadow ga cabe kaŋ dooni day no kaŋ ga na te, nga ga ba nga ma koyra hunday nda hayey kaŋ ga te, nga ga ba nga m'i refléter borey se nga dooney ra. Amma nga hunday, nga manti kala cool guy, wala manti? Bad boy, cool guy, hayey kulu go a ra, faham, borotaray ra, hayey kulu go a ra. Attention, ay ga ma senni fo ga harandi. Ay ga ma ni dooni boro fooyaŋ la, nga répéter, nga ne Jésus, rap Jésus, ay ga di nga hanse ka ta alléluia yaŋ. Yalla chrétien ti ni, wala c'est musulman ti ni? Yana faham. Ni senno ga boro, a ma ba jirbi daŋ ay moɲey ra quoi. Ah, non, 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 tuuri iri se de. Ba ga alsilaama 100% a ga. Ba sohõ nda avant kay ka ne ra, ka jingaray ka goro. Shadow Hamski ga cabe kaŋ alsilaama 100% nga. Donc, boro kulu kaŋ a go nga lakkalo ra, projet bare no kaŋ a ga ba nga ma kate Shadow Hamski se, a ga tammahã kaŋ chrétien no nga ma koy musulman, a ma bay kaŋ Shadow Hamski nga doono day ra no a go no a ga senney din har. Ba sohõ do nungo kaŋ la ka a goro, a ne nga ka jingar jaŋ se ka wala. Carrément, yaŋ ka jingaray gaara, bana faham. Donc, détrompez-vous, détrompez-vous, Shadow Hamski alsilaama no, borey kaŋ ga maar'a se. Aywa, iri ga koy iri questioney i benentewey ga. Shadow Hamski, iri ga ba ma filla iri se ka tun Afrique artistey beerey kaŋ ga kanu mana Afrique hundey ra. Ma yaŋ ti artistey kaŋ na ni inspiré? Bon. Big Bro Sidiki Diabaté, ouais, carrément. Nda Shatta Wale. I love Shatta. Shatta Wale. Après Wizkid. Ginda Wizkid. Awey ti artistey kaŋ ga Shadow marqué, Shatta Wale, Wizkid nda Sidiki Diabaté. Ki, iri ga ba sanda ma message, ni messageo kaŋ ga ba ma tunandi Gao jeunesse ga. Rapo fonda ra iri ga ba iri ma maar'a. Nda a go no boro yaŋ kaŋ ga ba m'i fondo goy mo, m'i fondo goy ne da Zion View TV jindo ga. Bon, ay ga Zion View hunday fondo goy nda borey kulu kaŋ g'ay suit de près ou de loin. Ay ga hala sohõ goy yaŋ go ma te nda projet en cours, projet boobo yaŋ go no fonda ra. Donc, iri si décourager quand même. Borey kaŋ sanda ay kayney, wala boro yaŋ kaŋ g'iri dumo, ay ga kaŋ yaŋ go ka mo, kaŋ nooro boro yaŋ no i go ma huru doono ra, Irkoy ma doonandi i se. Mais bon, a si faala, a rapo domaine no si faala. Borey ga a te, mais c'est pas du tout facile. Mais Irkoy ma iri kulu sutura, Irkoy ma iri beerandi, Irkoy ma si iri haawandi. Amin, amin. Wo maana ti jeunesse ma hanse ka goy wala? Carrément, carrément, a ma hanse ka goy, i ma kay mo. Iri banandi Shadow Hamski ga, a tuuri iri se senney kulu kaŋ iri n'i hã, a gay ay manti kala Majid Wizi, ay ga te animateur at Zion View TV jindo ga. Ay ga faney kulu se fo, ay ga staff members kulu fo, ay ga MM Boss nda M Light ay g'i fo, ay ga Empire Cop mo fo, ay ga jama kulu kaŋ ga hanga jay iri se, kaŋ hun Ghana ra, Ka koy to koyrawey Mali ra, nungurey kulu ra, ay ga i kulu fo, ay ga ne i se i ma subscribe, i ma subscribe, i ma kande jama, i ma koy Facebook, ir page go nunguro din ra, i ma koy Twitter, i ma koy Instagram, i ma koy YouTube, insha Allahu, ir gonda haayaŋ kaŋ ir ga ti k'i cabe i se. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ok, la famille, c'est Sharon Hamski. Donc, suivez l'intégralité de mes projets sur Zion View TV. Stay happy, stay informed. Donc, takana fo, suivez-nous seulement sur les sites comme YouTube, Instagram et autres. On est ensemble. Ɔfrɛ me too much, kɛ bɛ ba tinu tal kuma, franchement, tribal, tribal, ma ka asɛm nkyerɛ wo. Ɔba no anigyesɛm, ɔba no YouTube sɛm, ɔba no ama information na adeɛ a, ma menka asɛm nkyerɛ wo. Wonni biribiara hwɛ than Zion View TV. Ɛwɔ key na. Yes, because won't disappoint. Hey, wɔnkyerɛ wo fake na ade. Hey, ayɛ na adɔ yɛbɔ mu bia no, yɛn recommend o, yɛmbɔ ho dawur. Sɛ da biara meka dɛm asɛm no kyerɛ wo. Ɛdɛ pɛ dɛ ɛte anigyesɛm, news, ade biara ɔyɛ current bia, breaking na ade nyinaa no, yɛbɛkyerɛ wo live and colored na ade. Hey, Zion View TV, stay happy, stay informed. The best.